Hadar ó fearí le San Dom agus Tom in Ifacach na Gaeilge an seach Common Pell Naomh Mhuire in Sligeach. Diagram blitz pella idir na scoilne sa páistí seo agus Scoil eile, Gaelscoil Chluainín óróg. So bhí ceithre scoilne a blitz pella agus an níor sin bhí trán a gceist agus bhí sé ráras ar fad h-amhránaíocht déanaar agus Scoil Ursula. Mr. Connor aniu bhí mé le haid réiteoir agus tá mé ag súgar le haid Naomh Mhuire agus fearan mínar na Shligigh. Agus go dté mar a bhíon le? Bhí sé go iontach go daoine ag spáilte Gaeilge agus bhí siad reáchtáil an láthair. Réad ní gan Liatroim an domsa as Sligeach ach mar phríomhaidir Gaelscoil Chluainín chun de Liatroma. Tá an seo aniu le cur scoil eile ag cheiliúradh an tanga. Tá seo cuachtach cheiliúradh an tanga ag curchan cin an tanga las muid an seomáranga. Go bheicí na páistí daoine eile seachas na múntúirí ag labhairt an tanga. Go bhfuil an tanga beo i measc an phobal, go bhfuil meas ag daoine ar an tanga las muid an scoil. Gur seo tanga na tíre, seo tanga ar gríthe, seo an tanga gur linne í ar fad, is cuma cévid Gaeilgetá agat leabhar cúpla focail, bígí bródú lastí, is leatsaí. Tá lá daoine sa ceantar seo agus tá Gaeilge maith aici, agus tá Gaelscoil Sligeach a Common Pell Naomh Mhuire an seo agus. An tuairim atá gin ná go bhfuil an méid sin daoine an seo agus tá Gaeilge aici agus níl siad ag bant úsas an Gaeilge. So tá míid ag éirí an saoas gaeltacht beag a chur ar siúil sa ceantar seo. Agus bhí anachas ar an nuair form amach faoin Fhondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Agus tá spread Gaeilge sa cumann seach agus tá sulligan mé an Gaeilge labhairt go flúirseach an bliain seo cuam me béimiid ag cheiliúradh 5 bliain an curú cumann seach ar bun.